Uqinisekile khona yintoni ifuna umntwini okhulelweyo na nguwe abantu vele bohlala bethetha xa wenza into eziphi mna obambomi yonke into endiyiphilelayo nje ndiphilela uba kungatshiwo uba ndifana nomama onzalayo yabo alizange ngayihlukumeza ithanda ngaphambili ufuna ukuqalekeza qala ngami uyadima manje hlanganisa nee-assistant zakho ngoku yandiva andiwuthesti hlanganisa nezizenye zakho ngoku luva we had sex just sex Hello sisi suka nalanto mame samnceda wena nje suka nalanto samnceda wena sure kawusha usendithanda khona my girlfriend in my house. Good evening Mzansi, siphinde sabuya singuPhilippi TV. Izolo ke besiniphathele linyala eli. Esibanibonile nani, uPamela wenze into engakhange ilindeleke nakubani na. Uphethe ithana noAlbert. So if uyafuna ukwazi ukuba leliphi kanye elinyala, uphinde ubukele kumvulo landelayo. Namhlanje ke ku Tuesday siniphathela Isigqibo. Yona ke ayifani nezinye story. It's always a different episode. Okufuneke wena ukwazi uphendula umbuzo oshwe inarrator. So please ubukele. Isigqibo selamhlanje ke babukeli basekhaya sine strong language kwaye ne violence too much. So if ungumbukeli or sensitive, I suggest uhambe uyolala kwaye nabantwana mabayolala. Ke babukeli basekhaya, if ikhona episode ethe yakuphosa oyithandileyo ungakwazi uyithenga at a very cheap price. Qhagamshelele number isescreenini sakho and ungalibali usifollowishe kaloku ku Facebook na ku Twitter na ku Instagram, and also amigo Mbaz Bishula unfollowishe on Facebook. Thina sobabini saphinde sidibane kubusiko obulandelayo. Le uyibona apha indawo isemfihlakalweni. Ingaselokishini kodwa ndithi kuwe isemfihlakalweni. Inokuba uyazibuza ukuba lo mfana uhleli apha wenzeni njengokuba la madoda emthendwanya ngamehlo nje. Seyizicacele ukuba wonile kwaye lo mfana oko ebehleliswe apha izolo. Eli ibali liza kuguquka ngendlela obungayilindelanga. Khawuke ubukele, umamelisise. Ndicela umamele lizwi nelizwi ukuze ungabhideki ngoba apha kweli bali zininzi izigqibo eziza kwenziwa. Kodwa kuzo kukho esi sinye singundoqo. Esi sisigqibo. Black clowns got the Halloween. Dapaman's again envy. Live your life like you were never came. Yo, amaphepha amangaka. Kwenzeka lonto kaloku. When you get tired over the weekend, kumele wenze umsebenzi wakho wase-admin.
Ufuna uxela uba umsebenzi bekumele uba wenze ngeweekend wonke lo. Yep. Yo. Hey, izolo ngoku bengifuna ebusuku ukwindawo okuthuleke kuyo nje. Hayi, sike sithethe ngezomsebenzi ngoku. Angifuni text mina belandelana nami emva kwami. Asenze into siyigqiba ngoku. What a woman wants, woman gets. You can say that again. And then? Uzafocus kakuhle xa lapha ecaleni kwakho. Oh really? Uyeke into zakho zibafale ke. Apho sisenza umsebenzi. Safuna nokuni mina in the return kuba ndikuncedile. Hayi, khawuthetha ngaloo nto. Kacheke. Ledge ba iyabhalansa nani lapha A-level phantsi. Yeah, balance. Yeah, kuna something right up. Kukho i-divide uyenzile ne. So kukho ezinye ezimakwe 100 cela uzozidivisha pha esokhulu. Oh, okay. Ndizawudlulana ngazo ngoku xa ndihambayo. Zingaphi kilograms ozidivisha? Ubhalise pha yona. I'm serious now. Do we have to do this? Do what? Aibo, the seriousness yakho sukuba nayo. As if But uboss wakho undixelela uba mandijonge into so cinga sisebenza nemini omhlanje ngoba sorry for the inconvenience. Hayibo into natsala ubuso. Aibo, tsala ubuso. Hey, wozibona. Akutheni pretend like you can't go next between you now. Useklanda. Chaka man. Landa sasinayo ayinto nje for yela xesha landa right. Andixelele nawe uba ayinto nje olasokuliswa phi. But now uyayazi. No, but cela umnyaka. Abone. Kunyanzelekile ndenze le. Luva into engca yakho. Zen. Yakuthanda yazi musi. Right. Ubuyele loo nto apho ngibona nje loo nto qha. Andiyazi wazi une-rejecta. Iwe siyayazi uba ndifila kanjani ngawo. I-feelings, mbala uthethe nge-feelings apha. Into yam nawe was just a feeling. Zen. Ndiyacela. Suyenza le. Luva, we had sex. Just sex. Nothing else. Sex means nothing to me. Okay, come. So ke ngoku nje bandikhethe ii-feelings mna. Linyala elo. Ewe. Hayibo, uyandoyika? Ndiyayazi. Ndikumjita wokugqibela ufuna ukumbona emehlweni wakho. But ke kum ayikho about sex. Andiyazi man ngenye i-feeling nje endiyi-experience leyo apha kuwe. Andizohamba. Oh, okay. Ndiyahamba ke. I know we've gone too far. Bekunyanzelekile.
Hamba lo. Hayi. Hamba lo. Ndingafunda Hamba lo. Oh, hayi. Phuma No. Luva, Tabrix. sayamamela impendulo mfana. Tabrix kudala ndichazela Tabrix. Andiwazi umsimo Tabrix. Uthetha uthini ukuthi awuwazi? Ja. Tabrix. Iwehla ngalamini lahlanga ngayo Zen. Andikho ngalamini sesibhala. Mamela, xa ngikucacisela. Uyandazi uba ndikuthanda ukuxokiswa. Ja. Futhi nawe uyayazi uba indlela esivana ngayo ingummangalisi. Kodwa nibuzo ngixokisa womtshintsha mfana. Ngicela unike le mpendulo endiyifunayo. Tabrix. Ngiyazi Tabrix alamini alahlanga ngayo Zen. Andikho. Ndiphangele ngalamini. Kwazi usakhula kodwa uyakunditshintsha ngoku ndize ndikuphathe ngenye indlela. Na Tabrix. Ndiyabuza kwathini uphi lo mzimba? Tabrix andiwazi umzimba Tabrix. Tabrix mama. Tabrix. He? Ja, Tabrix. Tabrix. Wena ngekho nobakhona ngalamini, ngekho nobakhona ngalamini. Jesus. Siphi esisidumbu? Tabrix andiwazi umzimba kaZen ba uphi Tabrix. Usunde lapha. Sofuna ndize ndikubonise. Jonga Luva. Ndiyakwazi. Ungumfana uziphathe kakuhle. Inye nje ndiyifuna apha kuba siphi esisidumbu. Ndiyayazi yonke into eyenzekileyo. Ufuna ukuthi uyaxoka ngexesha besithi ukubonile uphuma ugcwele igazi. Luva, ubuxoko. Ndiyathetha nawe mani wena. Ewe. Ndimbulele uZen. Kodwa umzimba wakho andiwazi ba uphi. Uthetha uthini ukuthi awumazi? Awusazi njani? Ubulele nguwe mos na utsho, ane? Awukabudula umbuzo mfana. Kodwa isidumbu sakho andisazi. Baba. Khona into lenzayo makhulumani. Sifuna nje impendulo. Siphi? Ja. Nini abenza kanje ngoku? Ja. Yazi? Uthanda ungathandi uzongixelela nilifuna ungixelele yona. Isithatha ungixelela kwangoku okanye ungixelela seyingoku. Tinyani wenze ngento Mntakhakho. Uyayazi nosibra yami. ndazi ntoni Ngalamini sadibana nawe ndiphuma phando ngigcwele igazi. Angithatha uhamba nami. ndakuthatha sasaya Athi masochange. Ayochange ngoku.
Eqhubani sisapho. Se ushoyo into enzekileyo le. Yileyo cha. Yo. Hayi utakakho nawe yami hayi. Elvavo. The police. The information is not ayisesendawo mfana. Yo hapo Patrick. Ipendlo Mr. Prince ayikho into engizophela ithethe. Ja, khona. If uboss angeva, ngiyokuba imedi yakhe. Alenzi into ngaphezulu kuleli siyenza apha. Mr. Prince wada plan ngoni unenza lewe Khotman. Ayinoba nguwe Khotman. Ayinoba nguwe Mr. Prince yo asu. Wabe na impendulo nawo. Impendulo yendonda Prince. Wabe na impendulo nawo. Ja. Snowman. The bricks. Khona izinto enenzayo Khotman. Ndithandele Khotman. Dakha. Ngathi ninazi Khotman. Sisefe xa sifuna impendulo. Thethinyani. Yabona ngoko. Thethinyani. Sokunika sithi phinde sokuphulule mfana. Because of sakucingelwe light yethu. Dakha uyaziyo yonke wey. Uthethini manje? Dakha kumele ngokuqoqa wakho wena. Yazintoni? Usaphila emfokisa. Yazintoni? Thetha fonini yazintoni? Uthethini manje utakakho? Hey khakho. Ufuna singale? Angiyale nthetha ngani? Ya takakho. Khakho. Patrick, ubona wenzileyo ngalamini? Ubana nalento wani? Vuza igazi. Ayibuzwa kwenzeke ntoni? Ngikhombisa. Insithi. Nanka nomzimba. Ithatha ke mnake. Encedisa iklina pha. Saklina. Samthatha umzimba, samphosa ehlathini. Oh. Obusazi ixesha lonke ngalento. Ndim lo wenza isibani. So actor. Uthethini manje bathi actor manje? Ukwenza ngathi lento ungayifuni le uyifuna. Wakutsho wena nje ba ubhizi siphethe kabi. Wakutsho kwa wena nje. Uyayazi lo xeke yakho boss, ngibala phusha operation. Kodwa wakutsho kwa wena ba. Ngibani? Wakutsho wena. What if bekhona umuntu libonileyo? Susa isandla sakho kum. Susa isandla sakho kum. Susa. Oh. Uzixelele ba uzoqhaqha amabili amane Benjani? yazi wena ife bisiyanga ngokwami wena yabona explosive dala wena Khulumani. Uyike. yazi wena ife bisiyanga ngothini uyazazi umuntu nje apha kum ngabudala explosive wena upepereza kakhulu manikhona ozoyenza Hayi Khotman. yazi mina nokwaleni bengimthembile nendifocela amatyeli mangaphi solo kunceda xa lengxaki ithuba lestaff sikabhosi
zonke imishini wasoloko uzifile kokuncama kwakho, but namhlanje indlela engibonga ngayo le kuyo yonke le nto endinenzela yona. Jonga wena unelakhi, ezinye ii-guys ziqhuba i-operation ezitratweni, zibanjiwe, ezinye zifana ingqele phaa, kodwa mna ndithatha ndifake endlela ndibeka kufitshane. Kodwa xa ndithatha izigqibo zento ezikulu andisazithatha igama, seyindim ngomntu ovalekileyo. Yazi apha ebomini abantu bayaphusha uba wenze izinto ongafuni uzenza. Akhona amaxesha ukuba usacrifice ngezinto ozithandayo for izinto ezibalulekileyo. Khona ngale mali sokubhatala ngayo uyabetha emotweni? Ungendibuza wena naqala. Ngoba phakathi kwethu khona ungazophuma. Nam ndiyayazi loo nto. Hayi nokufa wena. Uyayazi wena uba ndiyayazi into yokuba u-undercover. Uyazi kakuhle nje ukuba mna ndiyakubeka edustini. Ewe kaloku, because of uhambisana nawo amapolisa, ungomnye wabo. Ndabona kwayimuvi zakho baba ngoku asasilwa ngapha siyahlala uba ezi muvi zi-professional. Christine wandixelela oko, anamkholelwa futhi wena eli gama uzibiza ngalo ayililo. Yena sigaba lam Kumele usilila. Tata, Mbophe thini wetha bricks. mbophe! Mbophe! Uphinde irhathi wena! Bricks andizokwazi ta bricks. Mbophelele! Nikunye kule nto? Hayi ta bricks. Nawe uyanqasha? Unayo ichoice ke tata. Ukweliphi icala? Ndakubona kohlula. Man to man mfa. Ndala ndilindele. Ngiyabusuku. Hayi yenza linja wena manje. Hapo kuna hapo. Hei chela na kanoza wewe. Okay, boss. Boss. Listen. Okay. Don't mess with me. Okay. Sachin. How about the beat? Kaya Kumanjatire ta bricks. Ta bricks. Diniki bricks. Ta bricks ya. Yamkhawa tumshita ta bricks. Ya yamqhayib umshita ta bricks. Ta bricks. Ta bricks. Ngisazinye. Ta bricks. Ta bricks. Ngisazinye what bricks over 10 ngano menza ya. Mfoyelo ta bricks. Mfoyelo ta bricks lo. Ikazi lakho ta bricks amshole nje. Ta bricks ikazi lakho eli. Yiva. Yes. Njengokuba bendithembisile ukuba eli bali liza kuquka ngendlela ezininzi,
Le yokuba uKhaku uze ngocupha apha ndiyazi ukuba yayikothusile. Ibinoba yintoni enobangela azobambisa umfo wabo kwinto zonke? Ingaba unenzondo bethu? Anganenzondo njani kodwa abakhulanga kunye? Ininzi lento xa unothi uyiphekisise. Umbuzo ke nanku. Ingaba isigqibo sesikaLuvo ukuba afihle yonke le mfihlo kuBricks yokuba ngumfo wabo uKhaku? Okanye isigqibo sesokuba uLuvo ayifihle angayichazi kwabakantsasana ukuba ubulele umntu? Okanye ke esi sigqibo sithetha ngaso sesikaBricks uba angachazi kumphathi wakhe ngoZen oswelekileyo kuba enezizathu zakhe? Isigqibo sesakho. Ndingakuthandi kakade. Zange ndakuthanda nangaphambili. Ndihlelile wonke le minyaka ndihlele ngumamakho. Zange ndakuthanda mina. Nala moto ndithetha ngayo. Azukuthengela muntu.